Ӕркаст «Вкус России» Цӕгат Ирыстон равӕрдзӕн йӕ продукци. Архайджыты размӕ рахӕсдзысты ирон чъиритӕ. Куыстуат «Да» кусы ирон чъиритӕ салд хуызы уадзыныл. Сӕ продукци адӕмы хсӕн у хъуыстгонд куыд нӕ республикӕйы, афтӕ ӕндӕр регионты дӕр. Фылдӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн не сфӕлдыстадон къорд. Ирон чъири райдайы гаххӕй, ам архайын хъӕуы къухтӕй, афтӕмӕй хойраг рауайдзӕн хӕрзаддӕр. Кӕд уыцы иу рӕстӕг афыцын хъӕуы 200 чъирийы, уӕддӕр сӕйрагдӕр у, цӕмӕй дзы адджын уӕливыхтӕ хӕдзарон ад кӕной. Уый фӕстӕ йӕ хъӕуы хӕрзызмӕст скӕнын. Дарддӕр цыхтӕй ӕмӕ ссадӕй скӕнынц мӕнӕ ахӕм тымбылӕгтӕ. Ам гаххӕ ӕвгъаугӕнӕн нӕй, алцыдӕр сӕрмагонд рецептмӕ гӕсгӕ. Гаххӕ у цӕттӕ. Ныр ис хыссӕмӕ дӕр рахизӕн. Уымӕн дзуапп дӕтты хыссӕгӕнӕг. Хъацӕнтӕ бирӕ, 34 килограммы ссад, 2 килограммы ӕнхъизӕн, 24 айчы, 8 литры ӕхсыр ӕмӕ 12 литры дон. Ӕппӕт уыдон хъӕуы азмӕнтын ӕмӕ банхъӕлмӕ кӕсын, цалынмӕ хыссӕ ссӕуа, уӕдмӕ. Дарддӕр ӕппӕты адджындӕр ӕмӕ цымыдисагдӕр хъуыддаг. Гаххы хыссӕйы бавӕрынц, уый фӕстӕ йӕ атъӕпӕн кӕнынц ӕмӕ пецмӕ. 300 градусы температурӕимӕ чъири фыцынц 10 минуты. Дарддӕр ӕнӕмӕнг дегустаци. Ирыстоны уымӕй дисы никӕй бафтаудзынӕ, фӕлӕ компани «Дайы» коллективӕн уый рауад. Как дома. Ныр тӕвд чъиритӕ ӕруазал кӕндзысты, уый фӕстӕ та сӕ ныссӕлын кӕндзысты. Уазалгӕнӕн камерӕйы 40 градусы уазалы сӕ фӕдарынц сахаты рдӕг. Кӕронбӕттӕн къӕпхӕны хойраг къоппыты бавӕрынц, батухынц сӕ фирмӕйы этикеткӕйы. Фӕхӕццӕ сӕ кӕндзысты Цӕгат Кавказ, Стъарапол ӕмӕ Краснодары крайтӕм, Санкт-Петербург, Мӕскуы ӕмӕ ма суанг Норильскмӕ. У нас высокие стандарты качества, так как мы работаем на натуральных продуктах. У нас идет молоко, яйца, живые дрожжи мы кладем, мука, у нас ничего нету, сыр. Сыр у нас идет сычужный, то есть не на пепсине, у нас сыр на желудке по старым старинным рецептам. Ирон чъиритӕ ацы куыстуат равӕрдзӕн регионалон брендты националон конкурсы «Вкусы России». Йӕ аразӕг нӕ бӕстӕйы хъӕууон хӕдзарады министрад. Нӕ республикӕ балӕвӕрдта цыппар курдиаты: ирон ӕмӕ алайнаг цыхтытӕ, ирон ӕмӕ алайнаг уӕливыхтӕ. Финалмӕ рацӕудзӕн 22 бренды. Уӕлахиздзауыл та банымайдзысты, нӕ бӕстӕйы цӕрджытӕ ӕппӕты фылдӕр кӕуыл схъӕлӕс кӕной, уый. Конкурсы фӕуӕлахизӕн уӕвынӕн ис йӕхи пайдайаг миниуӕг. Мы сможем активно продвигать наш бренд, наши производители смогут увеличить объемы продаж, мы создадим новые рабочие места, и наш бренд, он будет более, наши бренды будут более узнаваемы как в Российской Федерации, так и за ее пределами. Будет оказываться помощь как информационная, так и рекламная. Плюс мы очень надеемся, что помогут и с расширением производств уже действующих, и созданием новых производств. Также очень активно будет продукт представлен на зарубежных рынках. Мадзалы сӕйраг хӕс фӕлхасгӕнджыты базонгӕ кӕнын Уӕрӕсейы алыгъуызон хӕринӕгтимӕ. Регионалон куыстуӕтты райрӕзтӕн конкурс у пайда. Цӕгатирыстойнаг продуктыл схъӕлӕс кӕныны фадат ис алкӕмӕн дӕр. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Бититы Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ.